Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Papa Nonoy. Happy birthday, Papa Nonoy. Papa Nonoy. Happy birthday, Lolo. Anong handa mo, Lo? Sana mag-ingat ka, Lo. Iwasan, Lo, ang pag-inom ng alak. Ito, Mama. Happy 60th birthday, Lolo John. Enjoy your day po. Bahagad pong pahanda. Stay healthy. Enjoy your Baka naman, makatikim. Yun lang. Happy birthday Happy po. birthday po. Love Miss you. you. Oh, happy birthday nga pala sa kapatid ko, Inko. Happy birthday, happy 60th birthday. Kung tatagan ka pa sa taas sa kinabuhi sa Ginoo ngan makaupod pa nimo ang imuhang mga anak, imong mga apo. Arog na gud ngay anta kay 60 naman ka. So dili na gud mapugnga ng atoang pangagsingarog ani. So unta malipayon ka sa imuhang birthday. God bless og more birthdays to come. Magkita-kita pa tapon. Love you, Inko. Hi Miguel, happy birthday. Wish ko sana laging good health and istipugi lagi hapon. Kung di manak makakathon, alam mo na. Pero happy birthday lagi hapon. Niyang kay 60 ka na, ibig sabihin senior ka no. Kaso, waray ka pa jowa. Waray hulakit. Joke. Happy birthday, Inko. Happy birthday, Uncle! Good health lang palagi and always smile kahit wala nang ngipin. Happy birthday, Bayaw! Belated happy birthday! Hi, Nonoy. Happy birthday, mahal kong pinsan. Nalasinggiro. Wish more birthdays to come.